Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum dan juga salam sejahtera diucapkan. Terima kasih kepada anda kerana sudi lagi yang hampir ke dalam Noah Story Mori Official. Penampakan jin saat zaman Rasulullah SAW ternyata lebih mengerikan dari yang pernah kita bayangkan. Seperti apa agak-agaknya? Jin merupakan makhluk gaib yang keberadaannya diakui oleh Al-Quran. Makhluk yang diciptakan dari api ini dijelaskan memiliki satu tugas, iaitu untuk mengusik ketenangan dan iman manusia. Tidak hanya itu, jin juga digambarkan memiliki paras yang menyeramkan. Itulah mengapa makhluk ini ditakuti banyak orang. Walaupun begitu, Allah Subhanahu Wa Taala mengajarkan kaum muslim untuk tidak takut atau tunduk akan buayan jin. Ini kerana kedudukan jin tidak lebih tinggi dari manusia dan kita diberikan akal serta kekuatan untuk melawan mereka. Keberadaan jin sendiri sudah ada semenjak zaman Rasulullah SAW. Kisahnya juga diceritakan melalui Al-Quran dan juga hadis-hadis sahabat Rasul. Berikut adalah kisah penampakan jin di zaman Nabi Muhammad SAW. Penampakan jin di Perang Badar. Menurut tafsir Ibnu Katsir, Ibnu Abbas menjelaskan bahawa iblis atau jin bisa menyerupai wujud manusia. Ini merupakan wujud yang paling mengerikan kerana wajahnya mampu menyerupai sesiapa sahaja yang kita kenali. Iblis telah menyerupai manusia sebagai sosok Surakah bin Malik, iaitu pemuda Bani Mudlij. Dia datang ke tengah barisan tentera orang-orang musyrikin lalu berkata, "Tidak ada seorang pun yang dapat menang terhadap kamu pada hari ini dan sesungguhnya saya adalah pelindungmu." Cerita Ibnu Abbas. Melihat peristiwa ini, Rasulullah SAW mengambil segenggam debu dan baginda melemparkan kepada orang-orang kafir dan musyrik. Sekumpulan orang-orang itu kemudiannya lari kelabakan. Selain Nabi Muhammad SAW, malaikat Jibril juga turut menemui jin. Saat itu, jin sedang memegang tangan seorang musyrik, namun langsung melepaskannya ketika melihat malaikat Jibril. Manusia musyrik itu kemudian keheranan dan bertanya, "Wahai Surakah, kamu tadi yang mengklaim diri kamu sebagai pelindung kami?" Iblis pun menjawab, "Sesungguhnya aku dapat melihat apa yang kalian tidak bisa melihatnya. Sesungguhnya aku takut kepada Allah dan Allah sangat keras siksaannya." Penampakan iblis di keranjang kurma. Dalam hadis riwayat Tirmizi, sahabat Rasul bernama Abu Ayyub pernah melihat jin di dalam keranjang kurma. Sosoknya digambarkan sangatlah menyeramkan. Tidak hanya itu, jin tersebut juga mencuri kurma-kurma Abu Ayyub. Abu Ayyub kemudian melaporkan hal tersebut kepada Rasulullah SAW. "Pergilah, yakni ke tempatmu semula. Apabila kamu melihatnya lagi, bacakanlah Bismillah ajibi Rasulullah. Dengan nama Allah taatilah seruan Rasulullah." Kemudian aku memperhatikannya. Lalu dia, yakni jin, bersumpah untuk tidak datang lagi, jawab Nabi Muhammad SAW. Penampakan iblis di dalam gentung kurma. Kisah penampakan jin pada zaman Nabi Muhammad SAW selanjutnya terjadi kepada Ubay bin Ka'ab pada hadis riwayat Nasai. Sama seperti Abu Ayyub, Ubay bin Ka'ab merupakan salah satu sahabat Rasul. Saat itu, Ubay bin Ka'ab mencurigai seorang anak kecil yang selalu terlihat di dekat gentung kurmanya. Anehnya, setiap anak kecil itu muncul, gentung kurma Ubay bin Ka'ab pasti langsung akan kosong. Dia sempat menegur anak tersebut dan mempertanyakan identitinya. "Aku jin," jawab si anak. Ubay bin Ka'ab kemudian kembali bertanya, "Apakah yang bisa membentengi kami dari kejahatanmu?" "Ayat kursi," jawabnya lagi. Mendengarkan cerita sahabatnya, Nabi Muhammad SAW mengangguk tenang dan bersabda,
jin itu benar. Sememangnya jin-jin ini terdapat di pelbagai negara, ya sahabat-sahabat semua. Namun kita tetap kebergantungan kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Jauhkanlah diri daripada perkara-perkara yang boleh mensyirikkan kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Tetapkanlah utuh iman kita kepada Allah Subhanahu wa taala dan yakinlah kepada apa yang dipesan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Allahu a'lam.